Suahlannak a tumpi 36. Bezalel, Oholiab le Bawipa in zungthiamnak le thiltitheinak a pekmi pawl cun Bawipa ih inn hrangih a ṭulmi hmuahhmuah sak dingah a theitu pawl a si ruangah Bawipa ih thupekmi vek cekci in an tuah thluh pei, tiah a ti. Israel mi in laksawng tampi an pek. Bawipa in zungthiamnak a pek zomi pawl, Bezalel, Oholiab le a dang zungthiam pawl le hnaṭuan bawm duhtu pawl cu Moses in a ko ih hnaṭuan thok dingin a fial. Israel mi pawl in puanthlam thianghlim saknak dingih thawhlawm an pekmi thilri hmuahhmuah cu an hnenah Moses in a pek ṭheh. Cuih tlunah Israel pawl cu zingtinte in an thawhlawm cu Moses hnenah an rak keng. Cutikah puanthlam thianghlim sak hna a phunphun a ṭuantu zungthiam pawl cun an hnaṭuan tanta in an ra ih Moses hnenah Bawipa in ṭuan dingin fialmi pawl hrangih thilri a ṭulmi hnakin tam deuh an pe zo a si, tiah an sim. Curuangah Moses in misenpi hnenah thu a than ih, nunau siseh, mipa siseh, puanthlam thianghlim saknak dingah zohman in thawhlawm na pe nawn lo pei, tiah a ti. Cuih hnu cun Israel mi pawl in zianghman an rak keng nawn lo. An rak keng ciami cu an tuah ding hmuahhmuah an tuah ṭheh hmanah a cem dah lo ding. Pathian umnak puanthlam an sak. Hnaṭuantu pawl lakih zungthiam bik pawl in Pathian umnak puanthlam cu an sak. Puanṭha mankhung me pian, sendup le a senmi puan, cheru timi ramsa lem pawl cuan in coihcin mawi telmi puan zun hra in an sak. Puan pawl cu a sau lam kaih 14 le a kau lam kaih 2 ciar an si. Zun nga cu an peh ih a dang zun nga khal an peh. Cuti ih pehmi puan tlun tabik ih zim veve ah me pian puan in a beuh pawl an tuah. Puan pehmi pakhat ah beuh 50 an tuah ih a pahnihnak puan pehmi khalah beuh 50 an tuah ve. Thlam cu umnak pakhat ih cang dingah puan awhnak suikual 50 in an tuah ih cumi in puan thuah hnih cu an peh. Cun puanthlam kulhnak ah mehmul in puan zun 11 an tah. Zun khat ah kaih 15 a sau ih kaih 2 a kau. Puan cu an tiah awk ṭheh. Puan zun nga kha zun khat ah an peh ih a dang zun ruk khal an peh thotho. An pehmi pakhatnak puanzim ah puanbeu 50 an tuah ih pahnihnak puanzim khalah puanbeu 50 thotho an tuah. Thlam pakhat ih cang dingin puan awknak darkual 50 an tuah ih puan ṭhat hnih cu cuih darkual cun an peh. Thlam khuhnak dingah a sen ih burhmi tuucang phaw le a cuih par ih khuh dingah saphaw ṭha an tuah. Puanthlam ih phar cu a tungzawng in an sawng ih lawithing in an tuah. Phar pawl cu tlep khat ah don 10 a sau ih don 1 le hrek ciar a kau. Phar tlep khat le tlep khat pehkomnak ah a kap ciar kha an khuar. Phar a zate in cuticun an tuah thluh. Thlanglam phar hrangah tlep 20 an tuah ih phar todam ah ngun ih tuahmi todam 40 an tuah. An khuarnak zawn ihsin a hung dotu ah phar tlep khat ah todam pahnih fingfing an ret. Saklam phar hrang khalah phar tlep 20 an tuah ih phar tlep khat ah todam pahnih fingfing in ngun todam 40 an tuah. Nitlaknak lam thlam ih dunglam phar hrangah phar tlep ruk le thlam ih dunglam kil pahnih hrangah phar tlep hnih an tuah. Hi a kil ih phar tlep hnih cu a todam ihsin a luzim ih a ummi kual tiangin an peh aw thluh. Phar kil pahnih ih phar tlep pahnih pawl cu a cuih ih tuah thluhmi an si. Cu hrangah phar tlep riat a um ih tlep khat ah todam pahnih ciar in ngun todam 16 an um. Cule lawithing in phar tlang an tuah ih saklam phar hrangah phar tlang panga, thlanglam phar hrangah phar phar tlang panga le nitlaknak lam thlam ih dunglam phar hrangah phar tlang panga an tuah. Phar laifang zawn ih an bunmi phar tlang cu kil khat ihsin kil khat tiang a saumi a si. Phar siseh, phar tlang siseh, sui in an kulh ih phar par ih an bunmi sui kual sungah phar tlang pawl cu an hrolh. Puanzar cu mepian sendup, a senmi tuuhmul le phiarmi puan mankhung, cheru timi ramsa lem pawl cuan in cuihcin mawi telmi puan pawl in an tuah. Puanzar thlainak ah lawithing in ṭhuam pali an tuah ih cuih ṭhuam pawl cu sui in an kulh ih sui kual pawl a parah an bun. Ṭhuam pawl dotu ah ngun tawdam pali an tuah. Puanthlam sung lutnak puanzar cu mepian sendup, a senmi tuuhmul le phiarmi puan mankhung cuihcin mawi telmi puan in an tuah. Ṭhuam panga an tuah ih cuih parah a kual pawl an bun. Ṭhuam le a zim pawl cu sui in an kulh. Cuih ṭhuam pawl hrangah dar thawn tuahmi tawdam panga an tuah. Suahlannak a tumpi 36.